Tervist, Pontjärve vaatajad! Tänaseks osaks oleme tulnud siia Elvasse, kaunide männimetsade vahele ja täpsemalt Tartu 35. jooksumaratonile. Ja miks me siia tulime? Just sellepärast, et testida Tamroni uut 70-200 objektiivi. Ja lähmegi vaatame raja äärest, milleks objektiiv võimeline on ja mida see täpsemalt endast kujutab. Tamroni uue SP-seeria 70-200 G2 objektiivi näol on tegemist siis edasiarendusega juba varasemast objektiivist. Aga muudetud on siin palju. Esmapilgul juba peale vaadates on välimus hoopis teissugune, aga ka seest pole jäänud asjad kaugeltki samaks. On lisatud uus stabilisaator, teine teravstumismootor ja on muudetud täielikult optikat sees. Ja kui mis oleks parem viis selle uue võimeka objektiivi testimiseks, kui jooksumaratonil pildistades kiireid jooksjaid. Jäämegi siis jooksjaid ootama ja vaatame, milleks see objektiiv suuteline on. Ja praegu ongi tulemas kõige kiiremad eestlased, kes on siis teisel kohal ja vaatame, mis pildid me neist saame. Uue objektiivi näol on Tamron hakkama saanud millegi tõeliselt enneolematuga. Ehk räägime natuke optilisest disainist. Kui võtta võrrelda seda objektiivi esimese seeria 70-200 objektiiviga, siis esimene seeria oli joonise poolest suhteliselt pehme ja sobis küll hästi stuudios portreefotograafiaks, kuid mitte nii hästi näiteks siin spordivõistlusel pildistamiseks. Teine seeria siis Tamroni 70-200 objektiivist oli küll teravama joonisega, oli seda edasi arendatud, kuid natukene ei vajaka teravstumiskiirusest. Aga nüüd uues kolmas seeria G2 objektiiv on siis kombineerinud need kõik head asjad varasematest objektiividest, ehk hea teravstumiskiirus, hea joonisterav ja ka võimekas stabilisaator. Ja nüüd võib ta täiesti vabalt võistelda siis Canoni ja Nikoni siis tipseeria samasuguste 70-200 objektiividega. Uue objektiivi disaini näol on muutunud samuti palju. Kui vaadata siia küljele, siis võib alguses täiesti hirmutav näida, kui palju siin erinevaid nuppe on, et milleks objektiile üldse nii palju neid vaja on. Aga lähemalt vaadates tunduvad need kõik väga kasulikud olevad. Esimeseks nupuks on siis siin VC mode, ehk siis pildistabilisaatori režiim. Need on kokku kolm tükki, milles siis üks stabiliseerib pildi nii pildiotsijas kui ka siis pilti tehes. Ja teine režiim on siis mõeldud näiteks kui liiguta kaasa ehk panning võtete jaoks. Ja kolmas režiim on siis selline režiim, mis stabiliseerib pildi alles siis kui pilti teete. Ehk läbi pildiotsija vaadates ja teravstudes see pilt ei ole alguses stabiliseeritud. Liikudes edasi on siis selline nupp, mis on enamust objektiividel olemas, ehk siis stabilisaatori välja sisse lülitamisnupp. Ehk kui panete statiivi peale, siis võite julgelt selle välja lülitada. Kolmandaks nupuks on siis ka hästi tuntud nupp, mis on siis autofookuse ja manuaalfookuse ümberlülitamise nupp. Ja viimaseks nupuks on siis nupp, kus saab piirata siis autofookuse kaugust. Ehk on siis full ehk täis autofookus ja lõpmatuses kuni 3 meetrini. Et kuigi see kiirus ei ole seal väga suur, mis see muutub, aga siiski see 0,1 sekundit võib päästa tihti peale väga palju. Rääkides Tamroni uuest objektiivist, siis teravustamine on sellel vägev. Ehk pandud on siia uus USD mootor, mis on siis suurema vändemomendiga ja ka väga võimekas. Ehk siit kiiresti tulevad jooksjaid vaheldusvalguses suudab see objektiiv tõesti väga kiiresti kinni pidada. Ehk vaatame täpsemalt siis, kuidas ta selleks võimeline on. Ja ilma naljata tuli jooksja. Ja objektiiv hoidis seda ilusti fookuses ja sain teha kaunid pildid. Tamroni uus pildistabilisaator on küllaltki võimekas, võib nii öelda. Ehk see pakub siis 5 stopilist ja 5 teljelist stabilisatsiooni piltidele. Ehk näiteks praegu pilti tehes
üks 30 säriajaga võib ilusa liikumise pildile saada ka käest pildistades ja kas või 200 mm juures. Ehk eilõhtul ka proovisime selle pimedas ära, ehk 200 mm pealt ja 1/10 säriajaga käest pildistades on pildid ilusti teravad. Nagu ka jooksjatel on käes lõpus spurt, oleme meie jõudnud siia maale. Ehk vaatame üle, mida siis Tamron kokkuvõtteks endast kujutab. Muudetud on kõike selle puhul. Väline disain, kus on suured nupud, ja ka sisemine disain, millel on siis uus optika sees ja see tähendab siis ka väga teravaid pilte. Samuti on sellel uus siis värina stabilisaator, mis on siis erinevate režiimidega ja viie stopilise võimekusega. Ja samuti on sellel ka siis täiesti uus teravustamismootor, mis siis töötab väga kiiresti ja väga suurel alal. Et olla kursis kõigi fotoalaste uudistega ja lahedate videotega, jälgi meid siit YouTube kanalilt ja võid ka panna meeldib videole, kui meeldis. Aga et järgmist näiteks Tartu rattamaratoni pildistada, leiad siis need samad Tamroni 70-200 G2 objektiivid fotopointist, mis on olemas nii Canonile kui Nikoni peegelkaameratele. Ja need linkid leiad siit samast mugavalt video alt. Pead sa jälle nägemiseni!